Nani ban ngawasang. Nginom bisa, biar sing bisa jo nginom dah, Bang, to. Hita karana artiné kéné, Bang. Ané abesik, tri artiné tetelu, hita karana adané hubungan to. Iraga tiga tetelu ngelah hubungan. Artiné ané besik, ané pertama lu, ané nomor satu, antara komang dan manusia dengan manusia to. Komang aja. Misalnya iraga ada tetangga, ada nyama, ada kunan, ada panak, hubunganné pang harmonis. Artiné saling bantu, saling tolong menolong. Nepuk timpal umpamané kéweh labuh di tengah jalan, tulungin ya. Nah, tingtingang api sing ngemang pipis, tingtingang ya. Oh, nak uling jené kéné. Mai ke sisi yo. Gitu to, Mang. Terus ngajak kunan harus akur. Sing nyanan maan 200, telang 300 to sing akur ada to, Mang. Ngelak maan gaji 200, kunané bang 170, iraga 30 cukup, Mang. Apa ben merokok sing bisa, makejang sing bisa, makan bedik. Dadi mi, mami, kacang koma, kalau abungkul gitu misalnya ané beli. Apa kan, nak kunané kan nak wajar ya. Iya ngidupin panak, soalnya ini makejang, umpamanya mabraya kunan jalan. Satu. Ané kedua, hubungan manusia ajak alam. Karena alam to tumbuh-tumbuhan, sebatak ané mentik di gumi ini to, termasuk lateng ya. Oh, aman be sing mengganggu di alasé bang, nak sing mengganggu, de ganggu iya gitu. Ada iraga harmoni, aman nepuk umpama komang nemu le bayem, keladi gitu, kesela, layu ya siamin. Oh, itu hubungan iraga ajak alam. Pang sayangang ya, kasih sayang itu mah. Anak iya bernapas masih, asal hidup pasti bernapas ya. Terus ané ketiga, hubungan iraga ajak pencipta Ida Sang Hyang Widi, Tuhan yang Maha Kuasa. Beliau Maha Kuasa, aman be hidup berkehendak apapun terjadi, ro. Biar kéné koma, oh, mani pang nyidang beli kéné, aman be Ida sing berkehendak aja buung meli to mah gitu. Makanya iraga harus tetelunin harus seimbang. Manusia dengan manusia, manusia dengan alam, manusia dengan Tuhan Sang Pencipta, ro. Sing ada memang tu rahasia kunci seluruh umat tu kuncinya emang. Gitu. Baru kéné hidupé mah. Kos tusing jeg naum kekidungan misalnya.